Hari ini ramai sekali ya, karena ada orang yang anak-anak pulang sekolah, orang belanja, semuanya tuh jadi satu gitu loh, kayak bebarengan gitu loh di sini. Ini kan sekolahan yang sebelah ini sama mau belanja ke pasar. Jadinya pasarnya rame, anak-anak keluar dari sekolah, pulang sekolah. Hari ini kan hari dingin ya, mulai musim dingin, jadi banyak orang-orang yang pakai jaket gitu, jaket tebal-tebal gitu ya, karena memang dingin sekali, nggak ada matahari, ada angin, terus ya juga dingin, jadinya kayak bercampur gitu. Kalian lihat ya, ini boleh dilihat ya, angin-angin yang meniup orang-orang tuh kan sangat dingin sekali ya. Cuaca hari ini kalau nggak salah 12 derajat atau 14 derajat gitu ya hari ini. Jadi sebenarnya kalau musim dingin ada matahari itu lebih enak sebenarnya, tapi ini matahari dari pagi sampai sekarang belum keluar sama sekali, jadi kayak kelihatan masih pagi terus gitu. Ini suasana di pasar ya, sangat ramai karena musim dingin, banyak yang mau ada anak yang jatuh ya, jatuh.